bsing yo tong pho dormo se, Salvation wo tong pho dormo se, Baptist wo tong pho dormo se, Presbyterian no tong pho dormo se. Chung kha se, joto baha se. Abo ong tongphi pho, baju ye baju mlu ya khe ongmai man bo tei se, Bru Baptist Church le chung no ri ya hing chung thouhlai kha. Abo no si ya bai khe ye, abo no bchi ya bai khe takhu rao mkhu rao, chini jati bongso rao, tini yo berai pai ye, kasa kbrouh khe ye, kchao kching khe ye, jan tong thanngmo jan khe ye, hing pai ye tongnai rao le, mari man ta thai dei, ongmai mi hingma hingmo khe, nrao choung ye nailai di, mari ma brekhe sa, kau kroi Probhu, je nini sa khe, aing sa kau se phai thou. Hing ya nai mani baoh panda, Isor chung no ri ni, sing sing ong ya chung bini sing pho. Sing sing ong pho kau kroi. Chung no uamtri khe de bo khe baju ya ye, bo no sesta khe tong ha si khe. Chini baoh panda wo chung no abo hor wo naisolaimo achai bai nai le, chung no bejar nai se. Brao ba saidi rao wo, kangbai ching rao wo, kuare nouh rao wo, je thing yo fian ria rao wo, brao ba saingphi rao wo, o apa, Bru mastor chung no ri di, Bru pastor chung no ri di, Bru mondoli ni je khe khaoh ri di, hing ye sa himba ri ha na koi. Abo no yangkho bai ster ya khe ye, yangkho bai phai ya khe ong tongnai rao tong thou. Chini tang jorama, chini chung hing jorama, Jisu no nuhnai rao, o baju ye chálai na, o khakchang ye chálai na, chini baoh panda wo phainai no tini chung bajulaimo. Are hing ye rchahmung wo chung gan wo rchahlaimo dei khe ma tonglai ni chung. Isor le kthang se. Isor tha le, brom nang Isor le, tini chung no brom phel ya takhu rao. Are siri na. Tini Bethel local church, saibo local church ho ni tini chanda khe 240 kha. Rinaiha, rinai joto rao bai rinaiha chini Isor le manmai ye tongma si thou. Amen. Probhu bai pal tong khe, sing sing ong ya takhu rao. Probhu bai se pal si khe tong khe, tongthaoma se takhu rao. Amen bo wo, o bajulai na, chini baoh panda wo se, aini goti yo se, chini nouhsingkhor wo achailai na, saohkeha wo achailai na Jisu Khristo. Chini baoh panda wo bsa tla keha ri tong ha. Are no le, khosa ye bamsa ye lalai na. Khosa ye bamsa lalai ya khe ye, jali khe ya tong khe, Isor chung no khatungmo mthai se. Abo ni goti se, tma hing khe o takhu rao, chini baoh panda wo aphih keha achai phai ha. Abo no chung sasla ni hing ye choung ye, jan jan nouhsingkhor bai, saohkeha ni yo, ma tao souhmo dara wo Jisu Khristo chung palao lai na. Ma tao souhmo dara wo Jisu Khristo sesta khelai na. Tang ye tong phung thou. Bongti salai tong phung thou. Chini baoh panda, aini baoh panda wo khe ye, chini achai phainaiha Bethlehem msuh ura no thuhmo pho, thuhmo chaya se. Nouh kaham, nouh kaham, thuh kaham, ri kaham khe chung no le achai ou. Mai si khe, msu stoi suh ye tongmo, khe msu ura no khe, msu no mai chá yamo tang nai ruh wo, msu te ma phe ano. Jo, o to khaphang da da ye, nailai na. Abo no puse dan de khelai na. Tini tongnai nai rao le, rangzag rao, satrai rao. Tini i rang mokta joto mani, tini puse dan de. Tini chini jugo le ma pho nang se taoh le, khaphang ri ye, khaphang khula sa khe ye, aini baoh panda achai phainai no, ang tor ri nai, ang sesta khe nai, Probhu ni baoh panda ang baju nai, Are hinglai na. Are khe chung tei sa khe, tini chini, aini bodla wo, chini bodla wo phainaiha, phainang Isor, jonom ni Mpha. Jonom le chini Mpha no tini chung jonom ha baji tonglai nai hing ye nang no pahsa se. Khakhoma rimai nai, mannang Isor, akhe chini Isor boima phruhmai man khe, Isor di yo tini mara no phruhmai man chini tongmung akol pho. Saisi noi bosi kholpheh thamma wo chung Christmas palao laimo le, laitha wo palaomo ni ong ya mani khe ye, juda khe, kata khe, palao ni chounglai sna mungsa apa song. O aini hanang song phang takhu rao mkhu rao. Jabi palaomo dei, laitha wo palaomo dei, palao si khe lap tongmo si ya. Aro ba muha suh nda rao wo gubung khe ye, chini nouhsing khoro ba, saoh keha dei ba, chini jati dei, chini para dei ba, palao ye chung nailai khe, hammo proman tini chung mai nai. Ade chung le ongphi ya, be tai khe tai ye, be bsa khe bsa ye, be khom khe khom ye. Tongmo dei mang khe ye, laitha wo somoi no chá tongmo taklai pho tai nai. Hingmo dei nai mang khe, chá ye palao mchung si khe, tini mara tini chung mai ya. Aro khe taoh ni bo somoi yo, saisi ni bosi kholpheh tham, Jisu achai phaimo no tini palao nai rao tongmo dei khe ye. Taoh ni skang phai naima, saisi ni bosi kholpheh broi souh ye, abo palao naima ba bre khe kaohlaimo tong hing ye chung choung de nailai. Choung nai me man khe ye Isor no palaomo lama wo, chini Mpha Isor, mannang Isor, kuchuther Isor, kotor therha. Achai phaimo no sesta khelaimo wo, gubui re khe palaolai na hing ye nang no pahsa se. Khakhoma rimai naiha Isor, maya ni Mpha hing ye, mmung phalmai thao khe Isor ktorther ongmo no nuhmai thao khe, toimo dei khe mara wa khe mai man khe, phai de, bo phung somoi yo. Na bo horja kari ye chung horai lai ye mruh ye tongnai rao. Tini le jan jan thing yo achai phai ha. Ang bang nai, aini Isor no, aini omchu nai, chung no udar khe nai no. Chini jati ni Isor, chini baoh panda phainai no. Jonom ni omor ni Mpha nai khe ye palao nai hing ye chounglai nai hing ye nang no palsaimo le. Uisa si khe Isor se chung joto sahka wo asirbad rinang si thou. Amen. Ta pha khe ye chini Mpha no nunglai na. Chung thing Isor, sorgo ni chini Mpha, tini ni phung yo, taoh wo somoi yo, nung chung no uaingsouh ye tiyagmo, nung chung no maya chámo, nung chung no tuikhouhmo sa, Pro tini chung no nung tini chung bakchi ye, nini thing khakchangmo ni sa ou. Tini abo chung khakchangmo ni kau chung khnamo wo, chini janja ni khaphang wo chung pho choung ye, uaingsouh ye, khathoi ye, jora no tui lama ni man si ye, nini sleing ha no laikhra ye, tini chung no aphih ha ri yagmo ni kauthai. Tini abo aphih no bo tuithing bo bo no bai. Tini chung mnusu brouh joto no tuikhouhnai raja hing ye, tini chung sakhouh khnarimo, abo no chung betha khe khaphang bai khe ye, jora no tui khaphang nai. Tini sorgo ni Apa, nung se buju khe brang sa tong nung khe di. Abo bai khe taoh ni skang ni je somoi gbangma tong kha, abo rao pho tre chung nini kauthai ni no, tini nung bo purthimbi no tuikhouhnai phaimo ni kauthai chung khnamo rao tong ou. Abo rao pho nung khe ma tong khe bai ye, tini sani rao bai Tini abo josani khupo no tini asuh ba ni bai nai. Chini Raja Jisu ni mmung bai khe sai tong jam khe. Amen. Rchamo le, ajang, mandoro, rchamo sang khna de tong. Nai tong khe, abo rchamo bo ye, joto chung bahcha ye, bahcha ye, khaohsuh wo, asirbad prarthana ye. Taoh wo prarthana khe na. Probhu, Kchuther ni Isor, sorgo ni chini Pha Pa, tini phung ni somoi kaham nung ri phi ba wo, nung no khakchangmo kau skang the no sa ou. Abo loge nini sleing ha no láiphlai ye, tini chini Raja Jisu Khristo achaimo sal, birthday no tini chung lomai karon pho, nung no khakchangmo kau skangther wo sakmo. Bangthai mani khe Israel rao asa ye, brao phaing krungmo, brao kau tiri mai ya khungmo, muha jua ya khung thanngmo. Chini Raja Jisu Khristo achai phai ha sing khe chung pho phaing nang khung nai hing asa dei khe ye. Tini chini Bru jati manang wo pho tini chung phat dei khe ye. Chini khaphang wo phaing kroi, sukti kroi, kau kroi, muha apho jua ya chuh ya khung thanngmo. Kau nang khung mai nai man khe bo Christmas jo wo. Tini chini jamja nouhsingkho wo, jamja mmang wo, chini jati dei wo tini chung, bo chini Jisu Khristo achai phai mai nai man khe ye, nung se phaing ri phai di hing ye, nung no tini ang pal sai mi se. Taoh wo Mpha, Raja Jisu Khristo uaingsouhmo bai, Mpha Isor maya chámo bai, Phola Kthar tuiduimo krokhrouhma le, tang se jonom sauri nang sahka tongphai nang si thou. Amen.